Abeg, my people, who sabi this guy? Make dem tell am say dem no dey trust politicians. Make una first hear wetin him talk first. Totally bad. Why you APC are treating us like this? We trust you guys, but you guys disappointed us. We trusted you, but we were disappointed. This is not what we are expecting from you guys. This is not what you guys promised us. How long? We were asking for the policy, all the ministerial appointments, all the ministers, they all agree that they want to work with Bola Ahmed Tinubu policies. Where is the policy? I'm still asking questions up to tomorrow. Where is Bola Ahmed Tinubu policy? There is no way a president can move this nation forward without policy. We need this policy. Let us know the Bola Ahmed Tinubu policy. Going to 3 months now, there's no policy on ground. How could Bola Ahmed Tinubu move this country forward without a solid policy? Policy is the foundation that your people can work on. When there is no good policy, there is no good government. I want you guys to know about that. And Nigerians who are smart to that extent, that is what we're asking. Show us the policy, show us the foundation, show us the foundation where you want people to work on. You want power, and you don't want to give masses what they want. You allow the France president start deceiving you. Abeg, my people, I welcome all of una back. Make una tell am say dem no dey trust politician, and say their papa wey dey the Emilokan say e no get any policy nothing for them. Make dem no just waste time. Dem no see during in campaign. But one thing I just like this guy for, in as much as in dey come out, in be APC supporter, and in dey come out, come, you know, talk wetin dem dey do wey no good. See, e no make any difference. Una don, that is the deed, as oyibo dey talk am, has been done. When una suppose rectify wetin mistake wey una dey come cry for now, una get opportunity, but none of you saw it. Even if you saw it, but you were like being tribalistic, you are being, shey na nepotism, shey na wetin oyibo dey call am, na dey play sentiment, na put sentiment, put religion, put ethnicity, yes, join am. E don reach now, na dey cry foul cry. Nothing like policy. That guy ain't got nothing for you guys. So stop to dey come dey make noise. Make dem tell am make e no go get BP. Politicians, dem no dey trust them. Then una been hear say for Bayelsa, 2022, palliatives wey dem give them during flood, when flood been take happen, wey dem give them, you know, palliatives, wey dem give people, make people use, people wey kpai, a lot of people kpai for that thing, people properties destroy, a lot of people lost their homes. Una no go believe say that palliative, some people just come go discover am. People wey hunger dey catch, dem come break into the place, go carry food. Our government, dem dey come talk say dem wan investigate, dem wan. E be like say these people, dem no dey okay, dem no dey alright, we're alright. Dem no thief go sell o. These people are hungry. Dem go take wetin belong to them. Na so una do during COVID. Palliatives wey dem say make dem share give them, so another country carry give una. Na so one akona for Festac carry go dey use do celebrate birthday. Una carry am dey give among themselves. This thing sef plenty inside. You can see videos and pictures of some things wey don spoil, rotten. You can imagine rice, garri wey go don stack for one place, damp, e go don spoil. The ones wey manage dey so wey dem for carry still go chop, na still una wan come investigate people wey dey behind am. Ozuo, ozuo, na una be. That one aside, we come see Reno. I know say na attention seeker. E don do, do, do. The money wey he chop during Goodluck time, e don finish. Na the thing wey he do, na im make am e no fit enter Nigeria. E run come stay for here. When I dey see am, I go just look say, ah, this one, Ebina, e dey look for where e dey look for appointment, where dem go give am appointment, make e start, because electricity bill, gas bill, winter now go soon enter. So as e go use dey pay all those bills, na wetin e dey look for be that. If Peter Obi give person money, person papa na him die. If person born, people dey give them money. If their papa die, they wan do marry, they give them money. So if at all, which Peter Obi has come out to say nothing like that. But if at all Peter Obi give money, wetin bad for there? Shey Rufai wey be say nobody wey Rufai no fit talk to. Nobody wey Rufai no fit tell matter. Now you dey come dey talk say, Rufai, he give Rufai this or he give, because of wetin you dey do be that. When people give you money, you come out, come dey lick like basket. I find am, find am, I no even see am sef. Ebina. When they don finish for for society. They go come look for who they wan use dey relevant. Anybody wey wan dey relevant for Nigeria, if you never talk of Peter Obi, they never notice them. Na wetin I don find out be that. See who dey come talk. I find am, find am, I no even see am. But guys, una no forget, una let me share this video. Share am, leave your comment. No forget to follow my page if you never follow my page. NHTVNG, my YouTube channel, NHTV Hangout. Subscribe, like the channel, turn the notification bell on, so when I drop video, you'll get notification. I go see you now for the next update. Bye.